Nyoe salah sidroe ureuëng Aceh nyang ka teulunta-lunta di Medan. Gobnyan ureuëng Samalanga, gampông Mideuen, Samalanga. Geupeugah haba ngon lôn, gobnyan hana teumpat tinggai sideh di Bireuen, di daerah Samalanga hana teumpat tinggai. Cuma lôn lakée bantu bak rakan-rakan. Di gobnyan tanoh geupih hana, si hana teumpat tinggai, langsung hana tanoh, fakir miskin gobnyan. Nyan, dan na aneuk ka pih lam rantau mandum jak mita raseuki. Nyan ban, jadi lôn harab bak rakan-rakan mandum nyang na bacut, geubri leubeh raseuki lé Allah Taala uroe nyoe. Meunyoe na pat tabantu, tabantu gobnyan. Ya. Nyoe pat gobnyan nyoe neupeugah haba ju. Cit neupeugah haba. Pat droeneuh. Malum Teungku nyoe, dari Pah Faizah, anu, Teungku dari Pah Mah. Malum hana tanoh Samalanga, karena umi awai geuwoe bak Rasulullah. Hana meuteumé sapeue lôn teuma, hana teumpat duek, meunan ka lôn jak meuroh-roh ngon saboh nyan, hana lôn tuwoe peugah hai droe lôn. Meunyoe man mohon pertolongan ureuëng droe lôn lakée untuk rumoh bak teumpat ibadat seulama udeb lôn meunan. Pokok Mideuen jeuet toki, daerah Rangkapat jeuet meunan. Jeuet, insya Allah, jeuet tabincang ngon rakan-rakan nyang na dalam grup tu. Tapeugah haba ngon ureuëng nyoe tu, semoga keudroe beuna bantuan. Tapi neuwoe Aceh, bék neuwoe-woe inan Medan. Nyoe keu lé masa wot-wot ka masa ibadah tanyoe. Droeneuh ka tuha ka lé muda. Jadi harapan lôn droe bak droeneuh, neuwoe Aceh. Neuwoe Aceh beumeupat teumpat neuingat geutanyoe bi bantuan lé ureuëng nyoe. Pat gampông droeneuh, Mideuen, Mideuen ilée neuwoe. Kakak neuh, adék na ka na? Adék ka hai ju, ureuëng karena meunoe dong, adék meunoe, hai ji, meunoe. Agam, ya agam, adék agam. Ya agam, suami gob, keluar meunan, na gob. Kon hana ibi, maksud jih meunoe, ada hai ibi pih, solusi jeuet tamita ngon ureuëng nyoe. Nya, meunyoe ibi, ibi, pandai ibi kadang si awak nyoe pih sadub pedih mandum kan? Keadaan uroe nyoe di nanggroe Aceh Darussalam, di seluruh Indonesia pun ekonomi terjepit, apalagi nyoe teungoh masa pandemi. Mandum-mandum meuseupit tanyoe. Jadi uroe nyoe harapan lôn bak droeneuh, meunyoe seukira jih droeneuh neuteuwoe gampông, tausahakan teuk beuitem peugöt rumoh lé-lé teuk soe-soe, kadang na anggota dewan teuk nyang na leumoh até, na raseuki geubri lé Allah leubeh bak awaknyan, tameuripée-ripée beu sapo sehingga droeneuh beuna pat neuduek boh bak lampôh wakeuh, neupeugah haba ngon geuchik. Nya, meunyoe na lampôh wakeuh nyang memang jeuet neuduek, neulakée beu bak geuchik, meunyoe memang hana tanoh droeneuh. Hai, ka neupeugah bunoe hana tanoh droeneuh, sapeue tan, berarti fakir miskin droeneuh. Dan wajar meunyoe geubantu droeneuh, dan di kamoe pun meutem. Insya Allah. Ya, bang. Mudah-mudahan bak Allah Taala, kamoe pih beuna raseuki leubeh geubri lé Allah. Ya, bang. Droeneuh pih meunan, beuna teumpat neuduek geubri lé geuchik siat di gampông, lé teungku imum na bak tanoh wakeuh ka meunan. Ya, bang. Nyang keu lagée nyang na peundapat bak lôn uroe nyoe mi. Idong pih hana teuoh bantu droeneuh uroe nyoe, karena droeneuh nyang peurtama idong pih rantau i Medan. Droeneuh pih rantau. Hana teumpat lôn di Medan. Ya, bang, lôn jak beudoa lhée uroe lôn keunoe. Ya, meunan nyoe uroe göt, uroe göt, uroe göt, uroe nyoe uroe Jumat. Tameulakée bak Allah sama-sama tameudoa, beuna solusi keu droeneuh. Ya, nyak jeuet neuwoe gampông, nyak jeuet neuibadah-ibadah keu droeneuh. Nyang bék tinggai-tinggai bak neuwoe awak nyoe nyang keu seumayang mantong. Ya. Berpakaian selayaknya ureuëng muslimah. Neumeupakaian walaupun pakaian nyan hana göt, hana meuhai, tapi pakaian droeneuh pakaian ureuëng muslimah neumeupakaian. Bék deuh-deuh aurat neuh geupancot lé Allah Taala nyoe meunan. Aurat neujaga beugöt. Ya, beh. Ya, ban neupakai jih jilbab, jilbab meukurong, jilbab ureuëng tuha pakai, bak nyoe kon lé muda. Padub umu droeneuh jinoe? Lôn, kelahiran 73, dulu rumah karena lôn pikiran berat, kan. Jadi, belajar anak. Ya, ya, ya. Dek that ka balée suami ada lé, jadi anak soe geura belajar. Ya. Göt, hana ukoe. Nyang keu meunan, nyang teuk lôn jok bak ureuëng nyoe teuk nyang turi droeneuh teuk lôn peuleumah. Beh? Untuk kadang-kadang ureuëng nyoe Samalanga teuk na teubuka pintoe até untuk geubantu droeneuh beu. Nyang ban tameutem-tem ju sama-sama. Nyang penting niat droeneuh göt kon neupeungeut lôn, ya, nyang penting. Uroe nyoe lôn viralkan droeneuh kon untuk viral droeneuh, untuk terkenal droeneuh, untuk lôn peuturi bak ureuëng, peue nyoe droeneuh. Nyoe ureuëng Samalanga, ureuëng Mideuen. Karena lôn na rakan di Samalanga, ureuëng Mideuen cit. Ya, meunan. Jadi nyang keu lagée nyan mi, beh. Ilôn pih lôn nak woe keudeh bak losmen lom, berarti lôn hana pat tinggai di inoe, tinggai bak hotel. Jadi hana pat lôn bantu droeneuh, uroe nyoe keuh nyang hana ala seudeukah, ala kadar seudeukah nyang ka lôn jok nyan, nyang keu nyan sagai nyang na. Oke. Ya, beh. Ya, meunan mi, ka jeuet meunan. Insya Allah, ilôn hana ikhlas, hana ikhlas, hana ikhlas, mandum ikhlas, hana ikhlas, hana bantu ju. Hana ikhlas, hana bantu. Cuma meunoe sagai ilôn, ilôn hana galak ureueng peureueng ureueng droe. Hana galak lôn. Bèk peureueng ureueng droe, ngon lôn peugah lagèe na, peubuet lagèe na, ju peugah ju lagèe na. Nyoe memang butuh, peugah butuh, nyoe memang harôh tawoe gampông, tawoe gampông. Ha, meunan, beulagèe na neupeugah. Nyang bèk teuk ada lôn tanyong lôn selidiki keudeh gampông droeneuh teuk. Ka ureueng salah hai gampông, nyan nyang bèk. Beh? Ka salah mau. Keu nyang keu hom nyan. Meunyoe ureueng salah, hai peugah mai ureueng pungo, keu hom. Kok peugah nyang bi peugah keudeh. Meunyoe teungku peuleumah keunan u dayah teungku, kai peugah nyan beutôi teungku ureueng pungo, sampai neupeucaya, mungken ngai peugah kan. Ya. Mam nyoe meujeuet, ha, mungken teungku peugah kan, teungku di sering lungo kan. Ya. Lungo teungku bak Bunda Aceh, bak Bunda Raya kan. Ya. Jadi sehingga kadang ni pun, hana lé sayang, kalau bukan ni jak-jak habis keunoe juga. Musim corona, kadang-kadang kadang kan, baru jih lôn balè gampông lôn peugah. Ya, insya Allah, keu, insya Allah. Taupayakan droeneuh beuna teumpat tinggai. Maka jih lôn peugah bèk meuwoe inoe Medan. Meunyoe Medan nyoe hana pat neutinggai, hana pat neuduek, ikira tanyoe ureueng pungo. Walau keudeh hana ipeugah, tapi ka hi tanyoe meunoe hai hana pat tinggai, masjid tatinggai. Nyan bah. Kon teumpat nginap nyan masjid. Ha, teuma dalam hal nyan, harapan lôn tuan bak droeneuh mi, neuwoe gampông. Neuwoe gampông ideh, deuh taupayakan di droeneuh hai. Meuitem bantu lé-lé ureueng na péng tu, geupeugah rumoh-rumoh ngon saboh. Ya, meunan teumpat na tinggai ibadah dan maté dah julée nyang tapeugah. Ya, man. Hana yak meumewah-mewah inan. Kadang-kadang, geucok pulang dari Allah, tawoe keudeh bak Allah, meunan teumpat ibadah. Rumoh nyan teumpat ibadah, kira-kira. Ya, meunan, beh. Ka jeuet lagèe nyan mi, beh. Ilôn pih lôn woe hotel laju ngon saat, beh. Hana ureueng inong lôn ideh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagèe